Kayıtta. Kayıtta değil mi? Evet, Hala mı bir şeyler var Kıbrıs'ta anlatılacak dediğinizi duyar gibiyim ama var sahiden. Kıbrıs'ta ulaşımın tarihi, özellikle de demir yollarının tarihi bence çok ilgi çekici bir konu. Günün birinde yolum Lefke'ye, buralara düştü ve burada gerçekten yine Kıbrıs beni yanıltmadı, yine Kıbrıs beni şaşırtmadı ve karşıma çok ilginç şeyler çıktı. Kıbrıs'ta karşıma çıkan trenlerle ilgili ilk araştırmamda bir zamanlar bu adanın da bir demiryolu ağına sahip olduğunu öğrendim. 1905 yılında Kıbrıs Demiryolları faaliyete başlamış, 1951 yılına kadar da varlığını sürdürmüştü. Mausa limanından başlayan hat önce Varoşa yakınlarındaki istasyona uğruyor, oradan da Nikosya ve ötesine uzanıyordu. 35 istasyondan oluşan demiryolu 122 kilometre uzunluğundaydı. İngilizlerin kolonilerine kurduğu demiryolları arasında en gözde olanıydı. Her iki Dünya Savaşı'nda da İngilizler için çok stratejik olan Kıbrıs adasının ulaşım konusunda bel kemiğini oluşturuyordu. İkinci Dünya Savaşı sırasında hasar gören demiryolu hattı, karayolları ve otomotiv teknolojisinin gelişmesiyle gözden çıkarıldı. 1951 yılında kapatılmasına karar verildi. 31 Aralık 1951 günü öğle saatlerinde son sefer başladı ve akşam üzere Mausa'da sona erdi. 1953 yılında hat söküldü. Ekipmanların çoğu ada dışına satıldı. Bugün Güney Kıbrıs'ta Kıbrıs demiryollarından kalan az sayıda aracın sergilendiği bir müze var. Hem güneyde hem de kuzeyde hatta ait istasyon binalarını genellikle devlet dairesi olmak üzere farklı amaçlarla değerlendirilirken görebilirsiniz. Bunun yanında Kuzey Kıbrıs'ta Kıbrıs demiryollarına ait çok özel bir şey daha var. Bakın bu da Kıbrıs Demiryolları'na ait bir lokomotif. Burası Güzelyurt. Güzelyurt biliyorsunuz Kıbrıs Demiryolları'nın güzergahında olan bir yerdi. Bunu tesadüfen gördük açıkçası. Önce yine bir Kıbrıs Maden Şirketi'nin lokomotiflerinden biri mi diye baktık ama şu boyama paterni çok alakasız. Aynı zamanda marka olarak yine Kıbrıs Maden Şirketi'nin lokomotifleriyle bir bağlantı kuramadık ve bu buharlı bir tren. Önde kazan var. Yani güzergah olarak da Kıbrıs Demiryolları'nın güzergahıyla uyumlu olunca burası Güzelyurt. Çok muhtemelen bu Kıbrıs Demiryolları'na ait bir lokomotifmiş. Böyle Güzelyurt'ta duruyor. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde Kıbrıs Demiryolları'na ait görebileceğiniz nadir parçalardan bir tanesi işte bu. Altta bu arada raylar falan hala mevcut. Yani muhtemelen şu yol demiryoluymuş. Şuradan şöyle demiryolu uzanıyormuş. Bu tren de böyle burada kalmış, sergileniyor. Güzel. Yani bunu görmek, Kıbrıs Demiryolları'na ait bir objeye de dokunabilmek gerçekten harika. Güzelyurt'ta bir köşede öylece duran bu lokomotife baktığımızda Lefke civarındaki demiryolu ekipmanları çok daha ilgi çekici hale geliyor. Boyama paternleri ve trenlerin üreticileri birbirinden çok farklı. Lefke'de duran arka arkaya uzanan vagonlara baktığımızda belli ki kullanım amaçları da çok farklı. Kıbrıs Demiryolları, hatta tam resmi adını söylemek gerekirse Cyprus Government Railway bugün artık yok. Ondan geriye kalan çok az ekipman, parça. Bunların bir kısmı bugün Güney Kıbrıs'taki bir müzede sergilenmekte. Peki o zaman bu da neyin nesi? Yani burası bir müze değil. Buranın, bu hattın doğrudan Kıbrıs Demiryolları ile bir ilgisi de yok. O zaman bu lokomotifler, bu vagonlar burada Lefke yakınlarında ne arıyorlar? İşte ben de tam olarak bu soru işaretleriyle araştırdım bu konuyu. Bu parçalar bir maden şirketinden kalma, bence akıl almaz bir endüstriyel miras. Cyprus Mines Corporation ya da Kıbrıs Maden Şirketi 1913'ten 1974'e kadar işletildi. Yabancı sermayenin Kıbrıslı Rum ve Türklerden oluşan işçileri çalıştırdığı bu dev organizasyon, Lefke bölgesinin de tarihinde çok önemli bir yere sahip. Günümüzde bir kısmı Yeşilat üzerinde kalan ve artık işletilmeyen maden ocaklarından bakır çıkarılıyordu. Çıkarılan bakırın ada dışına ihracı için deniz yolu kullanılıyor, haliyle madenden limana kadar uzanan bir demiryolu kurulması gerekiyordu. İşte bu demiryolu ekipmanlarının tamamı bir zamanlar Kıbrıs Maden Şirketi için çalışıyordu. Kıbrıs Maden Şirketi'ne ait ekipmanlar arkamda görmüş olduğunuz bu alana toplanmış maden sahalarından. Tabii hala farklı yerlerde sağda solda olan ekipmanlar da var. İşte biraz önce yanında anons yaptığım lokomotif ve vagonları gibi. Ama ekipmanların çok büyük çoğunluğu burada. 2019 yılında yapılmış bu toplama işlemi. Amaç ise bu endüstriyel mirası sergilemek. İşte asıl cennet burası. Bujiler duruyor hala yerinde. Kaç? Sıralı 6 galiba. Sıralı 6 silindir. Bu muhtemelen radyatör vardı arkasında. Soğutma işlemini yapıyordu. İlginç bir şekilde yalnız yamulmuş buralar. Niye öyle yamulduysa.
Burada markası var. Vulcan Iron Works. Amerika Birleşik Devletleri. Burada seri numarası da var. Yani bu muhtemelen seri numarasıdır. 4713. Hala duruyor üzerindeki bu plaka. Bu yalnız yani şu biraz daha küçük duruyor. Sanki bir Decauville gibi. Diğerleri biraz daha, yani mesela aşağıdaki falan biraz daha kalıplıydı. Ray açıklıkları aynı mı acaba bütün hat boyunca? Çünkü dediğim gibi bu biraz daha küçük duruyor. Sanki Decauville gibi duruyor. Acaba farklı bir ikinci bir hat daha mı vardı Decauville olarak? Yani hatta muhtemelen, yani şu anda fikir yürütüyorum, şöyleydi. Bir yere kadar, büyük trenlere kadar bu da ufaklarla, Decauville'lerle taşınıyordu. Limana kadar da büyük trenlerle taşınıyordu gibi bir fikir yürüttüm şu anda. Çünkü bunlar yani daha ray açıklığı daha kısa bunlardı. Baksanıza şurada ısı göstergesi var. Burada yine başka bir gösterge var, artık voltaj mı ne bilmiyorum. Switchler falan hala aktif. Şurada stop tuşu var. Burada da ufak bir sele var, böyle koltuk var. Burada böyle bir sürü irili ufaklı lokomotif var. Dediğim gibi bunlardan bazıları daha ufak Decauville araçları. Bazıları daha büyük kalıplı, artık yani normal tren diyebileceğimiz boyutta araçlar. Mesela şunun da içine bir bakalım. Hop. Engine Safe Control. İşaret plakaları. Yine göstergeler. Bunlar olduğu yerde duruyor. Üretici firmanın yine plakası. Vulcan Iron Works. 4228 bunun numarası da. 1938 bu arada. Bakın yapım tarihi de yazıyormuş. Ben 1940'lı 50'li yıllar demiştim ama daha eski olanlar var. 1938 model üzerindeki plakaya göre. Burada hala CMC boyaması duruyor. CMC 6. Cypress Mine Corporation 6. Arkada vagonlar var. Bunlarla bakır madeni taşınıyormuş. G mi C mi tam onu anlayamadım. Motorun üreticisi. Yine burada da motor olduğu gibi yerinde duruyor. Bakın. Burada turbo var. Şu turbo salyangozu, şu ünite turbo ünitesi. Eğer yanlışım varsa düzeltin ama sanırım yanlışım yok. Bu bir turbo. Şurada şaftı görüyorsunuz. Yine bir takım switchler motorun üzerinde. Kocaman bakın bir zincir var şurada. Aktarma organı. Burada yine CMC'yi görebiliyorsunuz. Yani bunların hala çalışıyor vaziyette. Yani hani en azından dönebiliyor olması bile. Değil mi? Burada kocaman bir motor var. Aradaki kayışlar bile, motordaki kayışlar bile olduğu gibi yerinde. Büyük Britanya'da üretilmiş dev bir motor var ön tarafta. CMC 9. Şöyle bir içine de bakalım. Burada lokomotiflerin hemen yanında böyle bir heykel var. Bu heykel 1948 yılında yapılan maden grevinin anısına yapılmış olan bir heykel. Hem Yunanca hem Türkçe olması biraz böyle sembolik bir anlam taşıyor. Çünkü Kıbrıs Maden Şirketi'nin işçileri Kıbrıs Türkleri ve Kıbrıs Rumlarıydı. Yani böyle güzel bir heykel de var burada. Burası maden sahası. Yani aslında Kıbrıs Maden Şirketi'nin birden fazla maden sahası varmış. O sahalardan bir tanesi diyeyim burası. Şu anda Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti sınırları içinde kalıyor. O yüzden rahatlıkla gidip görebiliyoruz. Şu görmüş olduğunuz garip bina, orası hamam. Yani bildiğiniz hamam. Hemen sağ tarafındaki beton kısımda madenin çıkış kısmı. İşçiler madenden çıktıktan sonra hamama girip temizlenip gündelik hayatlarına öyle devam edebiliyorlarmış. Şimdi gidip yakından bakacağız bu binalara. Bu bildiğiniz tren rayı. Çakmak hattı koruganları ile ilgili videomda hatırlarsınız. Ejder dişi. Bu tankları önlemek için yapılan koruganların önüne engel olmak için dikilen demir direkler. Onlar da tren raylarındandı. Bu da bir tren rayı.
Acaba dedik hani tren rayı tam bu güzergah üzerinden geçiyordu da bu da böyle kaldı, bu hale mi geldi? Günümüze böyle mi ulaştı? Bilemiyoruz, bir ihtimal. Burası maden bölgesi. Şuranın güzelliğine bakar mısınız? İşte burası hamam. Böyle çok garip bir yapı. Hani mimari olarak da dışarıdan görünüşü çok garip. Burası 1974'ten beri kullanılmıyor. Atarsa 5 Gümülca mı neyse artık bu terk edilmiş mekanların kaderi. Şafak atma, tertip yazma. 63'e 2 yalnız tertip. Hani ben işte 95'e 2'lerle 95'e 1'lerle askerlik yaptım. Hani siz düşünün tarihi. 30-40 sene öncesinin tertibi diyeyim. Yani işte zaten şu fayanslardan anlaşılabileceği gibi mesela şurada muhtemelen kurnaların durduğu yerler varmış. Şu kısımlarda işte insanlar temizleniyorlarmış, maden işçileri. Madenin çıkışı burası. Buradan raylar uzanıyordu buraya kadar. Burada böyle ufak bir istasyon var. Bu istasyonda artık muhtemelen hat dağılıyordu her nereye gidecekse, ne tarafa doğru gidecekse. Ama madenin giriş çıkış kısmı burada. Tabii girişi kapalı şu anda betonla. Yani öyle içine girip bakmak gibi bir şansımız yok. Aklınıza bunun geldiğini biliyorum, o yüzden söyleme ihtiyacı hissettim. Bu da hamamın bacası. Böyle paslı, eski olduğu gibi duruyor. Buraları görmek, burada olmak sahiden çok güzel. Elimden geldiğince ekranlardan bunu size yansıtmak istiyorum ama bu bana yetmiyor diyenler için... Biliyorsunuz daha önce Kıbrıs Barış Harekatı Muharebe Alanları tur programına katılmıştım ve bu program dahilinde çektiğim bazı videoları sizle paylaştım. Erenköy Grammar School, Tarihi Tank'ın gerçek hikayesi, bu videolar hem çok izlendi hem çok ilgi gördü sizden. Hem de bu videoların yorumlarında birçok kez bu tur programına nasıl katılabiliriz ya da ne zaman tekrar gerçekleşecek gibi sorular sordunuz. Kıbrıs Barış Harekatı Muharebe Alanları tur programı 20 Mart'ta tekrar gerçekleştirilecek. 20-27 Mart tarihleri arasında tekrar bu programda buluşacağız. Kıbrıs Barış Harekatı'nın gazi komutanlarıyla Kıbrıs Barış Harekatı'nın muharebe alanlarını gezeceğiz birlikte. Aynı zamanda muharebe alanları tur programı tamamlandıktan sonra bu videoda görmüş olduğunuz Kıbrıs Maden Şirketi'ni ve Beşparmak Dağları'ndaki Boeing 727 enkazını birlikte ziyaret edeceğiz. Elbette ben de orada olacağım. Bütün tur programı boyunca ben de sizlerle birlikte olacağım. Bu çok eşsiz bir deneyim. Zamanı olan, imkanı olanlarla zaten orada tanışacağız, birlikte olacağız. Gelemeyenler için de ekran başında yine birlikte olacağız. Dediğim gibi detaylar açıklama kısmında, detaylar iletişim, her şeyi açıklama kısmından öğrenebilirsiniz. Şimdi devam ediyoruz. Bu arada sınıra çok yakın bir bölgedeyiz. Yani şu karşı tarafta görülen yerler falan artık yeşil hat. Onun da devamı Rum tarafı. Hamamın yanındaki o büyük bina da muhtemelen bir idari bina ya da bir misafirhane. Şöyle hemen dış kısmından ikinci kata çıkan bir merdiven var. Yani daha çok bir misafirhaneyi andırıyor böyle. Hani ortak kullanımlı işte banyo, tuvalet artı böyle odalar olabilir. Hatta bakın burada tuvalet var. Yani maden sahasını ben de ilk kez gördüm. Bir önceki geldiğimde buraya kadar gelmemiştik. Burası ekstra heyecan verici oldu benim için. Özellikle şu hamam kısmı, madenin giriş çıkış noktasını görmek sahiden güzeldi. Şimdi görmemiz gereken bir nokta daha var. Burası, yani şu karayolu muhtemelen eski demiryolu güzergahıydı. Şu anda görmüş olduğunuz gibi burada bir karayolu var. Zaten şöyle göstereyim. Maden sahası şu ileride çukurda kalan kısım. Oradan gemi konağına gitmek için en ideal yol burası. Üstelik bakın yol kenarında şöyle bir yer, bir şey gördük. Bu bir beton destek, böyle yolu kenardan desteklemesi için yapılan beton bir destek ve hiç yeni yapılmış gibi durmuyor. Bir başka delil daha size. O da yolun kenarına çakılan şu raylar. Bu demirler çok muhtemelen tren rayıydı. Niye buraya çakıldı onu bilmiyoruz. Ona bir mantık yürütemedik ama bu hattın güzergahta kullanılan raylar olabilir bunlarda. Bu yol, yani şu anda üzerinde rayların olmadığı bu yol, bu güzergah trenin kullandığı güzergah. Çünkü bu yol hamama doğru gidiyor. Ve işte oradan, yani madenden, hamamın oradan çıkıp limana doğru, gemi konağına doğru giden bir güzergah burası. Şu görmüş olduğunuz evler
Kıbrıs Maden Şirketi'nin lojmanları. Yani bir zamanlar Kıbrıs Maden Şirketi'nin işçileri, mühendisleri bu lojmanlarda kalıyormuş. Bugün hala tabii buralarda yaşayanlar var. Değerlendirilmiş bu binalar, bu evler. Ama o Kıbrıs Maden Şirketi'nden kalan lojmanlar da hala ayakta. Biraz önce maden sahasındaydık. O maden sahasından çıkartılan madenler dekovillere, trenlere yükleniyor ve buraya, bu noktaya getiriliyordu. Yani artık hikayenin sonundayız. Kıbrıs Maden Şirketi'ne ait iskelelerden birindeyiz. Girişte böyle bir kantar karşılıyor bizi. Bu kısımda gelen madenler boşaltılıyordu. Yani bu kısma boşaltılıyordu. Buradan şu şekilde denizin ortasına kadar uzanan bir iskele yardımıyla artık teknelere, gemilere neye yüklenecekse yükleniyordu. Oradan da ada dışına çıkartılıyordu madenler. İskeleye, limana dair bütün ekipmanlar hala olduğu gibi burada. Ya burası inanılmaz bir yer sahiden. Şuradaki elektrik panolarını göstermek istiyorum size. Ya ben bu kadar güzel şeyler göreceğimi tahmin etmiyordum. Bakın AEG. İçeride göstergeler hala duruyor. İnanılmaz bir şey bu. Yine neler yapıyorum ben ya. Yine neler yapıyorum. Bu yükleme iskelesinin en ucuna kadar geldik. Yani en ucuna kadar derken platformun üst katının en ucuna kadar geldik. Bakın şurada hala o zamanlardan kalma prizler falan duruyor. Yani olduğu gibi duruyor burası. Sahiden çok böyle etkileyici bir yer. Çok nasıl söyleyeyim, ürkütücü de bir yer aynı zamanda. Buraya kadar gelmek güzeldi. Şimdi geri döneceğiz buraya, hadi bakalım. O yıllara göre inanılmaz bir sistem, inanılmaz bir teknoloji. Bütün maden buradan aktarılıyormuş, naklediliyormuş. Evet, devam ediyoruz yürüyüşümüze. En iyi ihtimalle en yenisi 50 yıllık olan tahtalara basıyoruz. Daha doğrusu mümkün olduğunca basmamaya çalışarak gidiyoruz. Yani belki ayağımın altında 70 yıllık, 80 yıllık tahtalar bile vardır. Güzel. İşin bu kısmı macera ama çok güzel, çok zevkli. Bu yolculuk aslında 3-5 dakika süren bir yolculuk ama tabii burada sanki saatlerce bu yolda yürüyormuşsunuz gibi geliyor size. Bu iskele kısmı sahiden çok görülesi bir terk edilmiş mekan. Hamamın olduğu yer, yani madenin çıktığı yer de öyleydi. Burası da öyle. Trenler de öyle. Yani çok görülesi hepsi. Nasıl ifade edeceğim bilmiyorum ama böyle. Ya şu manzaranın güzelliğine bakar mısınız? Resmen yine bir film karesinin içinde gibiyim. Her şeyle harika. Her şeyiyle. Acaba bu kantarın üzerinde tren vagonları duruyor ve tren vagonları tartılıyor olabilir mi diye şöyle bir düşündük. Beraber fikir yürütelim. Yorum kısmına sizin de fikirlerinizi bekliyorum. Burası ikinci iskele. Biraz önce yanında olduğumuz iskele şurasıydı. Aralarında işte bir 5 dakikalık arabayla mesafe var. Burada böyle bir güzellik var. Bunun da üzerinde yine CMC No 154 gibi bir yazı görüyoruz. Yani bu da o dönem Kıbrıs Maden Şirketi'nin kullandığı araçlardan biriydi. Bir tekne. Yani bilmiyorum, yük taşımak amacıyla mı kullanılıyordu, başka bir amacım vardı ama teknenin hurdası da burada duruyor. Çok etkileyici sahiden. Her şeyle çok etkileyici. Burada bir tren daha var. Vagonlarıyla birlikte bir lokomotif. Bu da böyle denizin kenarında duruyor, iskelenin hemen yanında. Evet, güneşi batırdık. Kıbrıs Maden Şirketi'nin bütün detaylarına, bütün hikayesine ve geride kalan bütün izlerine de göz attık beraber. Güzel bir gündü. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti beni ilginçlikleriyle şaşırtmaya devam ediyor. Umuyorum ki bu ilginçlikleri size de doğru ve güzel bir şekilde yansıtabiliyorumdur. Bugüne kadar bana vermiş olduğunuz destekler için ve Kıbrıs videolarıma göstermiş olduğunuz destekler için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kıbrıs turunu, Kıbrıs gezisini tekrar hatırlatıyorum. Umuyorum ki o konuda kendimi doğru bir şekilde ifade edebilmişimdir. Bu konuyla ilgili bütün detayları da açıklama kısmında paylaşacağım. İlgilenenler, merak edenler açıklama kısmına gidip bakabilirler. Evet, bugünlük de bu kadar, bu videoluk da bu kadar. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden, Lefke'den hepinize selamlar, sevgiler, güle güle.